يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ХӀанз вай хьоахадаь долаш дола аят, хӀара хутӀба дага вай хьехадеш долаш дола аят да: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла дола нах, اتقوا الله حق تقاته, АллахӀах кхералаш, кхера хьакъ долча беса кхералаш цу АллахӀах, кхера ма дезза кхералаш цох, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, шо цхьаккха дича а да ма довлалаш, дӀа ма кхалхалаш, шоаш бусалба долаш мара, йоах лакха волча Дала. Эггара доккха долаш дола васкет да из лакха волча Дала вайна деш долча васкетех, эггара керттера васкет да лакха волча Дала иманаца, бусалба хила яхаш, Даьла цаӀ веш хила яхаш, лакха волча Дала вайга деш долаш дола васкет. Цул доккха васкет дац. Цул хьалхадаккха дезаш цхьаккха хӀама дац бусалба динга. ХӀана аьлча, лакха волча Дала керттера оттадаь долаш дола хӀама да из. Адамех, уж адамаш къоастаеш, бусалба вар а, кераста вар а къоаставеш, царна юкъе юкъ йолаш дола хӀама. Иман дилла вар а, керастал даь дӀавахар а, царна юкъе юкъ къоастаеш долаш дола хӀама, из фарикъ, из къоастам, царна юкъера юкъ, саг бусалба хилар юкъ я из, тавхьид да из, иман да из. Цу тӀа лакха волча Дала: шо дӀа ма кхалхалаш цхьаккха дича а, шо бусалба долаш мара, аьнна аьлча, Дала вайна хьахайт, эггара чӀоагӀа Даьлах кхераргахьа вай хьакъ, хьалхадаккха дезаш долаш дола хьакъ, АллахӀа хьакъах хьакъ, эггара керттера дар тавхьид да, Даьла цаӀ вар да. Цу тӀехьа из иман яхаш долаш дола хӀама, из тавхьид яхаш долаш дола хӀама бусалба саго керттера оттаде деза из, хьалхадаккха деза из. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنهما: كنا نتعلم الإيمان قبل أن نتعلم القرآن. Тхо дар, йоах Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса, пайхамара замангахь, صلى الله عليه وسلم, Къуръан Ӏомадалехьа, иман хьехар тхона элчано, йоах, صلى الله عليه وسلم, Ӏакъидат хьехар тхона, йоах, Даьла цаӀ вар хьехар тхона, йоах, Даьлах дог тешадар мишта хила деза. Из хьийхе, из Ӏомадай мара, тӀаккха мара Къуръан Ӏомадацар оаха, йоах Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса, رضي الله عنهما. ТӀаккха бусалба саго хьалхадаккха дезар, из тӀакхача гӀертар эггара керттера бусалба дина белхах, бусалба дина белхаш дукха ма дий чӀоагӀа, бусалба дин доккха дин ма дий. Бакъда цу белхах цу керттера оттаде дезаш хӀамаш да, шоллагӀа оттаде дезаш хӀамаш да, кхоалагӀа оттаде дезаш хӀамаш да. Керттера дар дӀа ӀотӀаешка тетта, дӀа лохе латташ дар хьахьалха даьккха, из дӀаоттар цо ший имана зе деш хӀама да из, тӀаккха лакха волча Дала яхача беса Даьлах кхерар хилац цу сага. Цудухьа дийна бусалба сага ха тоам ба, Даьла дингахьа, из Даьла цаӀ веш болаш бола нах даржашка баш-баш ба уж. Даьла цаӀ варгахьа баш-баш ба нах, имангахьа уж баш-баш болаш мо. Из сага тавхьид, из Даьла цаӀ вар совдоалаш да из, лаьгӀлуш да из, иман совдаларах тара, иман лаьгӀдаларах тара. Вайна хов саго хьадеш долаш дола дикашка хьежжа, цо Къуръан дешарца а, ламазе, маьждиге из ахарца а, кхы дӀахо долаш дола Ӏибадаташ, бийса дийнъярца а, цу Ӏибадаташца сага иман чӀоагӀду, иман совдоал цун. Цо хьадеш долаш дола къиношка хьежжа, иман лаьгӀлу цун, иман эшалу цун, цо хьадеш дола къиношка хьежжа. Из морг а, из тавхьид, Даьла цаӀ вар совдоалаш да из, кӀезиглуш да из. Цхьавола саг тавхьидагахь чӀоагӀа хул, цхьавар кӀезига хул, бусалба из вале а, хӀаьта тавхьида лоха хул из, даржаш да цу тавхьида яхар да из. Цудухьа дийна тавхьид да саг бусалба дина чу хьачувалавеш бух ба цун, из Даьла цаӀ вар. ХӀана аьлча из хьога ца хилча, из бух хьо бусалба хургвоацаш. Иштта дийна фуруӀаш да цу тавхьида, ткъовронаш, ответвленеш яхар да из. Из а да цу тавхьидагахь, из бахьан долаш, из довза деза бусалба сага. Из хӀама довзаргахьа вайна кхетам совбоаккхача хьадисех да из. Хьадис нагахьа санна вай дика кхетадича, вай цох уйла Ӏотехача, пайхамаро аьнна долаш дола дош. صلى الله عليه وسلم. Ер дош табиӀунаша, царна тӀа боагӀаш бола атбаӀаша, цар чӀоагӀа лорадаь дош да ер, шоайла дӀай-хьай дувцаш цар, нийса кхетам мишта хила беза укх хьадисагахьа, цар шоайла хьеха-хьехаш, цар Ӏомадеш лаьттача хьадисех хьадис да. ХӀанз вай хьоахадаргдолаш дола хьадис, тавхьидагахьа, тавхьид тӀа волаш вола бусалба саг, цун боккха кхаъ болаш, из тавхьид Ӏомадаргахьа, из леладаргахьа, из тавхьид Ӏилмангахьа кӀоаргваларгахьа бусалба саг сутара веш долаш дола хьадис да ер. Хьусайн ибн Ӏабдуррахьмана йоах: قال سعيد بن جبير, волча вар со, йоах, فقال: أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ Шух селхан бийсанна чубиза болаш бола седкъ хьанна бӀаргабайра шоана, йоах, къайлабаьнна болаш бола седкъ. فقلت أنا, сона байра, аьнна, аьлар аз, йоах. ТӀаккха: ثم قلت: أما إني لم أكن في صلاة ولكني لدغت, аьнна, аьлар аз, йоах. Цу бийсанна хьалгӀатта ламаза гӀатта вар со, тахӀажжуд ламаза, йоах цо. ХӀана аьлча ший тахӀажжуд ламаза гӀатта вар, Ӏибадат деш вар аьнна цунна хетадалар кхераш, йоах цо Хьусайн ибн Ӏабдуррахьмана, со тахӀажжуд ламаза гӀатта вар со бийса дийна, аьнна. ХӀаьта урхаийна вар со цхьа бала болаш, цхьа сагото йолаш, аьнна. ТӀаккха аьлар цо, йоах, сона цхьа текхарг бале, скорпион яле, цо цатеха лазар долаш вар со, аьнна, аьлар цо. فقال: فما صنعت؟ СаӀид ибн Джубайра аьлар сога, йоах, а фу дар Ӏа хьайна техача царга, фу дар Ӏа, дарба мишта дар Ӏа, аьнна. قلت: ارتقيت, рукъя тийшар аз сайна, йоах. Рукъя фуд хьона, аьнна аьлча, эрсий меттала аьлча, заклинание яхар да из, бӀаргаловса я из, вай бӀаргаловса оал цох гӀалгӀай меттала. БӀаргаловса фу я хьона, аьнна аьлча, саго шийна дарбан еш йола азкараш я уж, Къуръан аятех аят дале а, е пайхамарагара хьаена йола азкараш яле а. Уж азкараш йийшар аз сайна, йоах цо, сайна дарба хургдолаш, лазар дӀадаргдолаш. ТӀаккха: فما حملك على ذلك, аьлар сога, йоах СаӀид ибн Джубайра, тӀаккха. Дика да из, хьога азкараш еша аьнна хьо цох тӀавига хӀама фу дар? Хьан ийшар аз азкараш хьайна скорпионо цатеха, аьнна аьлча, قلت: حديث حدثناه الشعبي. ШаӀби яхаш воккха Ӏалим саг хиннав табиӀинех. Цу ШаӀбес дувцаш хьадис хезадар сона. قال: وما حدثكم, фу дийцар цо шуга? قال: حدثنا عن بريدة بن الحصيب, дийцар цо, أنه قال: لا رقية إلا من عين أو حمى. БӀаргаловса ешар, из азкараш йийша, хьайна Ӏа рукъя йийша, дарба дар бӀарг хилча, аьлар, йоах, бӀарг хулий сага, сглаз. Цу бӀарга е, лихорадка яхаш долча лазара е хулаш дола дарба мара ешац шоана из рукъяташ, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха СаӀид ибн Джубайра аьлар, йоах: قال: أحسن من انتهى إلى ما سمع. Даьла, ма дика болх баьб, шийга хьахеза долаш дола хӀама дий Элчангара, صلى الله عليه وسلم, цу тӀа кхоачам баь волаш вола саг вий, цо ма чӀоагӀа дика даьд-кх, аьнна, аьлар цо, йоах, из хоаставеш, хӀана аьлча, хьахезадий цунна из Элчангара, صلى الله عليه وسلم, ШаӀбега гӀолла, пайхамара асхьабашка гӀолла, шийна хьахеза долаш дола Даьла Элчан дош, صلى الله عليه وسلم, из хьалеладе волавелча, цунца Ӏамал е из волавелча, из болх хоза беш, из могабеш, йоах СаӀид ибн Джубайра, Даьла, ма дика болх баьб, йоах, шийна хьахеза долаш дола хӀама дий, цунца Ӏамал яь, цу тӀа кхоачам баь волаш вола саго, аьлар цо, йоах, хӀана аьлча Элчангара хьадена долаш дола хӀаманца мара Ӏамал еш хиннабац уж, Элчангара шоашта хьахеза доацаш дола хӀама, шоашта хетара е моттара е, Элчангара хьадена ца хилча, динга хӀама леладеш хиннабац уж салафаш. Из бахьанца ба уж вайл базах. Из бахьанца ба уж вайна масал долаш, вайна масал оттадеш Дала Къуръан чухьа, Элчано ше а, صلى الله عليه وسلم, цу салафашта тӀехьадарца, цар кхетама тӀехьадарца, цар леладеш беса дин леладе, цар кхетадеш беса дин кхетаде яхаш лакха волча Дала вайна из бахьан долаш могабаьб уж. ТӀаккха аьлар, йоах, СаӀид ибн Джубайра, кхы а из соввоаккхаш хьадисага хьал, Ӏилма яхаш дола хӀама ер да. Саго Ӏилма Ӏомадар. Цу Ӏилмо саг даькъала ву цо. Цу Ӏилманца саг терко йолаш хилар. Даьла, со деррига ховш ва, со Ӏомадаь ваьннав, со кхы хӀама ха дезаш вац, сол дика ховш кхы саг вац. Е масала дийна, со Ӏомадаь ваьннав со, кхы со Ӏомаде везаш вац, Ӏилма хьехача метте ах везаш вац со, е со ладувгӀа везаш вац, аьнна сага хетар, из йоккха докъазло я. А Ӏилма саг даькъала веш хӀама да. Ӏилма ма дий цар дӀа-хьа дувцар. ТӀаккха СаӀид ибн Джубайр воккха Ӏалим саг ва цу заманга хиннача Ӏалимнахах. ТабиӀинех ва из. Цо аьлар, йоах: ولكن حدثنا ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса дийцар, йоах, пайхамара сахьаби ва-кх Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас, رضي الله عنهما. Цо дийцар, йоах, пайхамаро аьннад, аьнна, صلى الله عليه وسلم: عرضت علي الأمم. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, со сигала ваьккхача бийсанна сона умматаш бӀаргадайтар Дала, йоах, сона хьалхашка дукха а. فرأيت النبي ومعه الرهط والنبي معه الرجل والرجلان. Хийла пайхамар бӀаргавайра сона, йоах. Цу пайхамарца Цхьа тоаба йолаш. Ар-рахӀтӀ яхар фу яхилга да аьнна аьлча, кхаьннегара итт кхаччалца саг ва из. Кхаьннегара итт кхаччалца волаш вола саг вий, тоаба. Цу тоабах ар-рахӀтӀ аьле оал хьал. Кхаьннегара итт кхаччалца мара саг воацаш хьал, иттанел дукхагӀа саг воацаш шийна тӀехьа пайхамар бӀаргавайра сона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. والنبي ومعه الرجل والرجلان. Хийла пайхамар бӀаргавайра сона цига чу, йоах. Цу пайхамара уллув цхьаъ вале, шиъ вале мара кхы саг воацаш саг бӀаргавайра сона, йоах. والنبي وليس معه أحد. Хийла пайхамар бӀаргавайра сона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ше цхьаь воагӀаш хьа, шийна тӀехьа цхьаккха саг воацаш. ТӀаккха: إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي. Цу тоабашта юкъе цхьа йоккха тоаба бӀаргайайра сона, йоах. ХӀара пайхамарца иззал кӀезига нах болаш, нах бӀаргабайначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа бӀаргадайра сона, йоах, йоккха тоаба. فقيل لي, тӀаккха аьлар сога, йоах, малейкаша: هذا موسى وقومه. Ер Муса пайхамари, цу Муса пайхамара тӀехьа баьржа болаш бола, цун умматах болаш бола нахи ба ераш, аьнна, аьлар, йоах. Иззал йоккха тоаба. ТӀаккха فنظرت, юха а хьажар со, йоах, цхьаькха оагӀорахьа. فإذا سواد عظيم, чӀоагӀа йоккха тоаба бӀаргайайра сона, йоах, геттара чӀоагӀа йоккха йолаш. فقيل لي: هذه أمتك. Ер хьа уммат да, хьа уммат да ер, хӀай Даьла элча. Из тоаба, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, кхыча риваятага йоах элчано, из аре лакхера аннисти, горизонте, полностью из горизонт дӀакъайла доккха хӀама дар сона бӀаргадайнар, йоах, чӀоагӀа йоккха тоаба яр, йоах, сона бӀаргайайнар. ТӀаккха из фу яхилга да аьнна аьлча, хӀара пайхамара шийна тӀехьа баьнна болаш бола нах, цунна жоп денна болаш бола нах, царга хьежжа пайхамар бӀаргавайнав цунна. Хийла пайхамар хиннав, цунна цхьан саго жоп ца луш, укх дунен чу дӀаваха, цхьа саг тӀехьа ца воалаш цунна. Цо хьехаш долаш дола тавхьидагахьа, цо деш долаш дола даӀватагахьа, цхьа пайхамар ва, цунна тӀехьа цхьа саг вац, масала. Иштта болаш бола пайхамараш бӀаргабайтаб цунна Дала. Хийла пайхамар хиннав, цхьа къонахчо мара жоп ца луш, шийна тӀехьа цхьа саг тӀехьа а ваьнна, из деррига уммат, цу пайхамара уммат, из цхьа саг мара воацаш, из пайхамари, из цунна тӀехьа ваьнна волаш вола саги. Хийла пайхамар ва, Дала укх дунен чу вайта, цунна тӀехьа ши саг мара воацаш, е итт кхаччалца мара воацаш. Иштта къаьст-къаьста ба уж. ТӀаккха пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, царех юкъе, цу сай умматах болаш болча наха юкъе бӀаргабайтар сона Дала: ومعهم سبعون ألفا يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. Царна юкъе 70 эзар саг вар, 70 тысяч саг вар, лакха волча Дала вӀалла Ӏазап ца деш, вӀалла хьисап ца деш, кхоана къематдийнахьа адамашта хьисап деча дийнахьа, е Ӏазап дергдоацаш царна, е хьисап дергдоацаш лакха волча Дала ялсмале дӀачубохийташ бар, йоах, царех цхьабараш. Уж 70 эзар саг ва, йоах пайхамаро, укх уммата, ший умматах, 70 тысяч саг. ТӀаккха пайхамар из аьлар аьнна, ший фусаме дӀачувахар, йоах, салаӀа аьнна. Из дӀачувахача, нах цу чу багӀаш бола пайхамара асхьабаш, маьждиге багӀаш бола асхьабаш, шоайла къамаьлаш дӀа-хьа де болабелар, йоах, шоайла дагабола. فقال بعضهم: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хетаргахьа, цу пайхамаро бувцараш, из 70 эзар яхаш болаш бола нах, вӀалла хьисап доацаш, е Ӏазап доацаш ялсмале дӀачугӀоргбараш, хетаргахьа, пайхамара уллув хинна болаш бола нах ба уж, аьнна, аьлар цар, йоах. ХӀана аьлча, иштта ца хилча, кхы хила йиш йолаш бац уж, пайхамара сахьабаш ба цига бувцараш. Вокхар аьлар, йоах: وقال بعضهم: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا. Хетаргахьа, бусалба дина чу Ӏобаьнна, хьалха вӀалла кераста хинна боацаш, да-нана бусалба долаш, бусалба дина чу Ӏобаьнна, цӀаккха ширк даь доацаш, вӀалла ширка хьокхабенна боацаш, Даьла новкъост теха боацаш болаш бола нах хила безаш ба цига бувцараш, аьнна, аьлар, йоах, шоллагӀча тоабо асхьабех. وذكروا أشياء, из доацаш кхы а хӀамаш хьехадар цар, йоах. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, юха ший фусам чура араваьлар пайхамар, صلى الله عليه وسلم, уж иштта багӀа багӀаш. ТӀаккха хаьттад цар элчанга: يا رسول الله, фу да ер? فأخبروه, тӀаккха пайхамаро хоам бир царга, йоах, уж ма. فقال: هم الذين لا يسترقون. Уж ба шоана, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шийна кхыча сагага рукъят еш сона аьнна, азкараш еш сона аьнна, кхыча сагага шийна рукъят ца йичараш ба шоана уж, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ولا يكتوون, прижигание, прижигание. Из прижигание ца еш, дарба еш хинна йолаш цу замага, цу прижигание юхакхийттараш ба шоана уж, ولا يتطيرون, иштта суевериеш, харц дог тешар, цу суевериеш тийша боацаш болаш бола нах ба шоана уж, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وعلى ربهم يتوكلون, шоай кхеллача АллахӀа болх тӀабилларгахьа, из болх чӀоагӀа тӀабуллаш хиннараш ба шоана уж, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Уж белхий дита-дита, хӀанз вай хьоахадаь дола белхий дита-дита, дӀахо шоай кхеллача цхьан АллахӀа болх тӀабуллаш, АллахӀа болх тӀабилларгахьа чӀоагӀа хиннараш ба шоана уж, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из да из тавхьидагахьа хьо чӀоагӀа хилар, из да из кхычарел хьалха хьо хилар, тӀехьа хьо хилар, АллахӀа тӀабуллаш бола белхагахьа хьо тӀехьа ваьнна хилар кхыметтел, хьайна Дала хьанал даь долаш дола хӀама кхыметтел, цу хӀамах лоралуш, лакха волча Дала хьарам даьча хӀамах хьай тӀавахар кхераш. Е АллахӀага дог дахар, цун болх тӀабалар, цунцара тавхьид, из Даьла цаӀ вар сел чӀоагӀа бакъдеш, сел чӀоагӀа из цӀендеш, из хьай тавхьид, кхыметтел дӀа шийна сихьр хинна волаш вола саг, е бӀарг хинна волаш вола саг дӀа а вахе, дий хьона, рокъи волча, рукъя еш сона аьле, шийна бӀаргаловш ешийт цо, азкараш ешийт цо. Из болх тӀа ца беш, ше ешаш из азкараш шийна, ше ешаш ший дегӀа, рукъята ше ешаш кхыметтел, хьанехк азкараш еш сона аьнна, из ший болх адамашка дӀа ца кховдабеш, цӀена АллахӀа болх тӀабиллараш ба уж, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта прижигание, Дала из, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, нахьи даь хӀама да из, ма де аьнна хӀама да из прижигание. Из прижигание ца еш АллахӀа болх тӀабилларгахьа чӀоагӀа хиннараш ба уж, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта суевериех лорабеннараш ба уж, йоах, суеверие тахан нах харц тешаш долаш дола дог да из. Цхьавола саго дог тешаду, валлахӀи, доацаш долаш дола хӀама, цох кхераш, шийна зе даларах кхераш. Из зӀамагӀа долча ширках ширк да из, зӀамагӀа долаш дола ширк да из суеверие. Масала, наькъа хьо водаш хилча, циск дехьа даьлча, циско никъ хоадабича, никъ хургбац. Е хьанехк даь цхьа воча лоалахочоа бӀаргкхийтта араваьлча, никъ хургбац. Е масала, дий хьона, цхьа яс ведара бӀаргкхийтта араваьлча, никъ хургбац. Е дӀа маьре йодаш йола кхалсаг, цхьа хьанехк даь, дий хьона, цхьа иштта араяла йиш яц, иштта чуяла йиш яц, дӀаболхаш болаш бола зӀамигаш, дий хьона, дӀабахача наькъа гӀолла чубаккха йиш яц, яхаш, вайна юкъе тахан дукха йовш я уж, из суевереш. Пайхамаро аьннад цох, صلى الله عليه وسلم: «الطيرة شرك، الطيرة شرك، الطيرة شرك», аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхозза. Из ат-тӀийара, из суеверие, ширк да шоана из, ширк да шоана из, ширк да шоана из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Даьла новкъост тохар да шоана из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Вайна ма хетий, Даьла новкъост тохар хьа ца хулаш мо, карт саго ваха ва, жӀарг элча, ваха ва цо жӀарга корта техача мара, цох ширк ца хул санна хет вайна, уж вай хьаькъалаш да. Бакъда Пайхамаро вайна хьийхар, صلى الله عليه وسلم, ширк яхаш дола хӀаман кхетам чӀоагӀа, дий хьона, шера ба из, чӀоагӀа боккха ба ширк яхаш долча деший кхетам. Из бахьан долаш Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, из ширк да аьнна, суевереш. Из хьадис хьадувцаш волча Ӏабдуллахь ибн МасӀуда аьлар йоах: «وما منا إلا ولكن الله يذهبه بالتوكل». Из суеверие шийга йоацаш атта саг вац шоана вайга, аьлар йоах, хьал Пайхамара сахьаби ва хьона из. Хийла дийна вайга из суеверие шийга йоацаш атта саг вац, бакъда лакха волча Дала из дӀа мишта айю, из суеверие а, из зӀамагӀа долаш дола ширк а лакха волча Дала дӀа мишта айду хьона из аьнна аьлча, «ولكن الله يذهبه بالتوكل», йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. Лакха волча Дала шийна Ӏа болх тӀабаларца дӀаайю из суеверие, дӀаайю из зӀамагӀа долаш дола ширк а дӀаайду аьнна, аьлар йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, رضي الله عنه. Из да из Пайхамаро дувцар, صلى الله عليه وسلم, кхыметтел цу балхах лоралуш, зӀамагӀа дола ширках лоралуш, кхыметтел Дала шоашта хьанал даь долаш дола хӀама, хьанал да, хӀанз вай хьоахадаьр, «ولا يتطيرون», суевериех ца тешараш ба уж аьнна аьлча, укхаза дувцар зӀамагӀа дола ширк да Элчано дувцар, صلى الله عليه وسلم, цхьаккха дича саг тешаш йоацаш дола хӀама да из. Бакъда «ولا يسترقون» аьнна аьлча, шоашта дӀа а баха, кхыча сагага рукъят еш сона, рукъя яхар фуд? Из азкараш еш сона, бӀарга дале а, е сихьра дале а, кхыча сагага кхыметтел уж ца ешаш, ше ешаш уж ший дегӀа тӀа, кхыча сагага еш сона ераш аьнна кхыметтел из хӀама ца дехаш бараш ба уж аьнна, Пайхамаро уж могабар. Хьал Дала хьанал даь да хьона дӀа а ваха, Ӏа хьайна уж рукъяташ ешдар, валлахӀи, хьарам долаш хӀама дац цу цунга. ДӀа а ваха хьона уж Ӏоеш волаш вола саго хьадер а дика хӀама да хьона, маьл болаш хӀама да хьона, хьона уж ешача. ХӀаьта а дийна Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из могадаь долаш дола хӀама тӀехьа лоралу уж, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из къамаьл деш вагӀаш Ӏуккаша яхаш ибн Михьсан, Пайхамара сахьабех ва из. БезагӀа болча Пайхамара асхьабех ва из Ӏуккаша, رضي الله عنه. Бадр гӀазоте лаьтта саг ва из, Пайхамарца, Пайхамаро мел даьча гӀазота лаьтта саг ва из Ӏуккаша. Из дӀа Абу Бакр Сиддикъ замангахьа, Пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа дукхагӀа долаш дола Ӏарбий тайпаш, тукхамаш бусалба дина юхакхийтта хиннад, дин чура арабаьнна, керастал даь дӀадахьа хиннад уж. Цу хана Абу Бакр Сиддикъо тӀом кхайкабаьб цу тайпашта. Цу гӀазота дӀакхалхачарех ва Ӏуккаша, رضي الله عنه وأرضاه. Цу Ӏуккашас йоах Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, из дешаш шийна хьахезача: ший умматах ба 70 эзар саг ва, валлахӀи, хьисаб доацаш, Ӏазап доацаш ялсмале уж дӀачугӀоргболаш нах ба аьнна аьлча, Ӏуккашас йоах, رضي الله عنه: «ادع الله أن يجعلني منهم». ХӀай Даьла Элча, АллахӀагара дуӀа де сона, АллахӀагара деха сона, лакха волча Дала со царех варгволаш, йоах Ӏуккашата. Из ма аьннадале, فقال, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: أنت منهم, хьо царех ва хьона, аьнна, аьлар йоах, иштта ялсмале гӀоргболчарех. Из цо аьнна хьахезача, ثم قام رجل آخر, цу юхе вагӀаш цхьаькха къонах хьалгӀаттар йоах. فقال: ادع الله أن يجعلني منهم, хӀай Даьла Элча, АллахӀага дуӀа де сона, со а царех хургволаш, аьнна, аьлча, Пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: سبقك بها عكاشة, Ӏуккаша хьол хьалхаваьлар, аьнна, аьлар цо йоах. ХӀана аьлча, из Пайхамара хоза гӀулакх да, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара сенах хов Ӏуккаша царех хургвий, ялсмале дӀачугӀоргволаш, иштта дена лакха волча Дала е хьисап ца деш, е Ӏазап ца деш, ялсмале дӀачубохийтаргболчарех из Ӏуккаша ибн Михьсан, из царех вий? Сенах хов Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хов, АллахӀо шийна из хьахайтандаь. Даьла къайле я из, АллахӀо цхьайолча къайле, ший пайхамарашта йийца йолча къайленех къайле я из. ТӀаккха лакха волча Дала хьахайтад Пайхамарга из царех волга, из Ӏуккаша. ТӀаккха из Ӏуккаша кхыболаш бола Пайхамара асхьабаш санна 10 сахьабех, сахьабашта юкъера 10 саг ва-кх Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ялсмале гӀоргба аьнна дунен чу кхаъ баьха болаш бола нах. Укх хьадисо хьахайт, Пайхамара ялсмале гӀоргба аьнна кхаъ баьха болаш болча асхьабех из Ӏуккаша волга хьахайт укх хьадисо. Из доккха дозал да чӀоагӀа. Цун валар хиннад, Даьла наькъа тӀа шахӀид волаш валар хиннад цу Ӏуккашата, رضي الله عنه, Даьла дина тӀа чӀоагӀа къахьийга саг ва Ӏуккаша. ТӀаккха цу Ӏуккашата из ма аьллинге, Пайхамарга йоах цо: «ХӀай Даьла Элча, АллахӀага дуӀа де сона, АллахӀага деха сона, со царех хургволаш», йоах Ӏуккашата. Из аьлча Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «أنت منهم, хьо царех ва хьона», йоах. ТӀаккха из хӀама ца дезаш малув? Цу 70 эзар сага юкъе ше хилар, иззал доккха долаш да Пайхамара уммата юкъе, кӀезига нах ма бий уж чӀоагӀа 70 эзар яхаш вола саг. ХӀанз Пайхамара уммат тахан заман, масала, мел доккха да из. ТӀаккха Пайхамара асхьабашка делча-м, из сел дукха а хиннабац цунна, 70 эзар саг аьнна аьлча. ТӀаккха со царех хургволаш деха сона аьнна цо аьлча, из дезаш ва-кх цу чу мел вар. ШоллагӀа волаш вола къонах хьалгӀатта, цо аьлча: «ХӀай Даьла Элча, сона деха АллахӀагара, со царех хургволаш», аьнна аьлча, Пайхамаро цу сага халахетар ца де, цун новкъарло ца е, хьал хоза гӀулакх да из Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро аьннад: «Хьол хьалхаваьлар Ӏуккаша», аьнна аьннад. Цунна аьннадац цо, хьо царех хургва аьнна. Из бахьан долаш Ӏаламнаха цу деша маӀан деча метте йоах: цкъа дале, йоах, Пайхамара хайна хила тарлу, йоах, из царех воацилга, 70 эзар сага юкъе из воацилга Ӏуккаша мо. ТӀаккха дена из цунна новкъа хилар кхераш, халахетар кхераш, цхьа яхь лаьца цу хӀаман тӀа гӀолла да, из цунна халахетар хилар кхераш, тӀаккха дена аьннад цо из, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «Хьол хьалхаваьлар Ӏуккаша, хьо царех вац», аьнна аьлча, цунна хала хургдоландаь, цунна новкъа хургдоландаь. ШоллагӀдар да, Ӏаламнаха йоах, из царех вале а, веце а, шозза а, из цо аьлча, цунна цу Пайхамаро иштта жоп денна хилча, кхоалагӀчо а дар со а царех ве аьнна, виълагӀчо а дар со а царех ве аьнна, из дӀагаьна дергдоацаш Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цунца из соцаде аьнна. Из царех вале а, веце а, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьол хьалхаваьлар Ӏуккаша аьнна, из хӀама Ӏосоцадаьд аьнна аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта да из хьадис. Хьал укх хьадиса пайдашка хьо хьежачул тӀехьагӀа, хьо цецваллал чӀоагӀа дукха пайдаш да укх хьадисагахьа, Даьла цаӀ веш волаш вола сага, тавхьид маӀанашка тӀакхе гӀерташ волаш вола сага, цу тавхьидаца никъ лаца, ший тавхьид чӀоагӀа де, АллахӀаца долаш дола ший дог тешадар чӀоагӀа де, из чӀоагӀа хьашт ва хӀара волаш вола бусалба саг. Къаьстта укх замашка, иззал дукхача наха юкъе ширк даьржа, иззал дукха наха юкъе харц дог тешадар даьржа, йолаш йолча заман чухь хӀара бусалба саг декхарийла ва из ший тавхьид лораде. ХӀана аьлча тхьовра вай хьоахадаь долаш дола аята: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون», бусалба долаш мара дӀа ма кхалхалаш, АллахӀа духьал ма гӀолаш, шо бусалба долаш мара аьнна, Дала вайга даь долаш дола васкета тоам беш дар из да, хӀана аьлча из хьахургдац хьона, дезара хьахилац из, Ӏа леха дезаш хӀама да из, даиман Ӏомаде дезаш хӀама да тавхьид яхар. Со Ӏомадаь ваьннав аьнна ца оалаш, со тӀакхаьча ваьннав, со кхы Ӏомаде дезаш вац, тавхьид Ӏомаде дезаш вац, е Ӏакъидат Ӏомаде дезаш вац аьнна, из ца хеташ, даиман саг цӀенде гӀерта везаш ва из, ший тавхьид. Из бахьан долаш йоах Аль-Хьафиз ибн Раджаба, رحمه الله, бархӀлагӀча бӀаьшере йоах хьона цо из. قال الحافظ ابن رجب: اجتهد اليوم في تحقيق التوحيد. Таханарча дийнахьа чӀоагӀа къахьегалаш йоах тавхьид, Даьла цаӀ вар, из бакъдаргахьа къахьегалаш йоах. Аз لا إله إلا الله аьннад, со бусалба ва, со вӀалла дийна ширк де йиш йолаш вац, е са иман эшадала йиш йолаш дац, е дийна со лакхерча дарже дийна Даьла цаӀ ваьча нахах ва со аьнна ма хетта яхилга да из. Наоборот, хьай дегӀа дег бом беш, Даьла, вий йоах со кхоачаш, тавхьид тӀа вий йоах со. Де йоах со, сона ма хетта чӀоагӀа де йоах со тавхьид. Де йоах со тавхьид, Даьла цаӀ вар, со ялсмале дӀачувахийтал боарам дий йоах са из, яхаш, къахьег йоах цо. اجتهدوا اليوم في تحقيق التوحيد, из тавхьид бакъдаргахьа къахьегалаш тахан йоах. فإنه لا يوصل إلى الله سواه, хӀана аьлча АллахӀа шо тӀадугаргдац шоана йоах цо, цу тавхьидо мара, Даьла цаӀ варо мара. واحرصوا على القيام بحقوقه, шо сутара хилалаш йоах. Из тавхьид хьакъ дий, дӀадала ма дезза дий хьона, из дӀадаларгахьа сутара хилалаш йоах. Сутара хила яхар фу аьлча да хьона аьлча, настойчиво хилалаш яхилга да из. فإنه لا ينجي من عذاب الله إلا إياه, хӀана аьлча Даьла Ӏазапа кӀалхардоахе, цу тавхьидо мара, Даьла цаӀ варо мара кӀалхардоахаргдац шо йоах. Из да из Ӏуккаша, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бийца болаш бола 70 эзар саг ялсмале дӀачугӀоргба уж, е Ӏазап доацаш, кхыметтел хьисап доацаш. سبحان الله, ма доккха дозал да-кх из, лакха волча АллахӀа царех долда вай. ТӀаккха цу хьадиса хьадоагӀаш дола пайдех вай уйла е велча, духхьал из хьадис тӀагӀолла Ӏо а дийша, дӀаваха мегаргвац саг, уйла е еза цу Даьла Элчан деша, صلى الله عليه وسلم, тхьовра цу табиӀунаш, асхьабаш уйла ярах тара. ХӀана аьлча из хьадис дий, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, 400 шу хьалха цо из аьнна дале а, 1400 лет назад цо даь къамаьл из дале а, вайна тахан вай заманга аьннача санна, уйла е еза вай цох. Даьллахь, укх са заманга, хӀанз со вахаш волча метте, са хьалага дий хьона, мала применени я укх хьадиса яхаш, иштта хила веза бусалба саг. Эггара хьалха укх хьадисо вайна хьалуш болаш бола пайда ба بيان ومعرفة مراتب الناس في التوحيد. Адамаш дий нах, цар даржаш, Даьла цаӀ варгахьа, тавхьидагахьа баш-баш хилар. Цхьавола саг Даьла цаӀ веш бусалба саг из вале а, цун тавхьид лоха хул кхыча сагал. Из бахьан долаш Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из тавхьидагахьа нах чӀоагӀа хилар, кӀезигагӀа хилар а белгалдоахаш хӀама да. Цу тӀа бусалба сага ха тоам ба, тавхьидагахьа нах цхьатарра бац, имангахьа цхьатарра боацаш мо мара, тавхьидагахьа цхьатарра бац. Цхьавар тавхьид чӀоагӀа долаш ва, Даьла цаӀ вар чӀоагӀа долаш, цхьавар из кӀезигагӀа долаш ва, цхьавар валлахӀи дий зӀамагӀа долаш дола ширках ширк деш вац из, а цхьавар зӀамагӀа дола ширках ширкаш деш ва даггара. Е масала, цхьавола саг ше бусалба ва мотташ, доккхагӀа долаш дола ширках ширк деш ва, а Далла хьалхашка валлахӀи бусалба вац из, цунна хете ше бусалба ва аьнна. Цу тӀехьа тавхьид яхар цхьайолча метте хьо дин чу хьачувалавеш, е дин чура аравоаккхаш хӀама да из, Ӏа из бакъ ца дой, де дезаш беза. Е нагахьа санна Ӏа из зӀамагӀа долаш дола ширк даь, из тавхьид кӀезига деш долаш дола хӀамах Ӏа хӀама дой, из хьа тавхьид эшадеш а хул из. Цу тӀа дий хьона, шоллагӀдар да, из تحقيق التوحيد яхаш дола хӀама, تحقيق التوحيد яхаш дола хӀама, из тавхьид бакъдар, из кхоачашдар, из долча беса Ӏа из, цун маӀан хьо кӀоаргвалар мишта хьахулаш да, из масал доаладу вайна Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхыметтел Дала шоашта хьанал даь долаш дола хӀамагахьа, уж 70 эзарах бола, нахах бола нах, шоашта Дала хьанал даь долаш дола хӀама кхыметтел цох юхаозалу-кх уж. ХӀана аьлча царех хила, цу ялсмале хьисап доацаш, Ӏазап доацаш дӀачугӀоргболчарех хилар духьа, шоашта Дала могадаь долаш дола хӀама тӀа юхакхеташ уж, сенна кхеташ ба уж? Из тавхьид чӀоагӀа де шоай, из тавхьид кхоачашде, из тавхьид дизза де, из дозал шоашта даккха. Иштта я цар уйла. Иштта дий хьона, كون ترك الرقية والكي من تحقيق التوحيد. Хьал из тавхьид хьо бакъде велча, кхоачашде хьо из велча, из рукъя кхыча сагага Ӏа ешаш йола рукъя кхыметтел, из ца еше, Ӏа хьайна ешар, из Ӏайха ешар, из а дий хьона тавхьид хьа чӀоагӀдеш, из тавхьид товр. Аль-Хьафиз Ибн Раджаба ма аллара: اجتهدوا اليوم في تحقيق التوحيد, аьнна аьлар цо. Тахан къахьегалаш из тавхьид кхоачашдаргахьа, из бакъдаргахьа, аьнна аьлча, из тавхьид бакъдеш бола болх мала бар бу хьона, аьнна аьлча, из хьа совдоаккхаш бола болх мала бу хьона, аьнна аьлча, из маӀан да цун, йоах Ӏаламнаха. Иштта дий хьона, уж пайхамараш, хьалха дӀабаха болаш бола пайхамараш аьлар-кх Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дукхалле, кӀезигалге хьежача, цхьадола умматаш дукха пайхамараш, пайхамара тӀа дукха нах болаш да, цхьадараш дий хьона кӀезига болаш да, из а дий хьона дозал да, вай Элчан уммата дозал белгалдоаккх. Цхьа хӀама, хӀана аьлча Элчан уммата масала дукха нах дий хьона хьоахабаь бац кхыча умматагахьа, ялсмале дӀачугӀоргболаш болча наха, цу пайхамарашта, цу пайхамара тӀехьа бараш болаш бола нах, уж пайхамараш шоашка хьавайта болаш бола нах, цар цу пайхамарашта тӀехьа баьнна, царна цар жоп даларгахьа вай Элчан уммат мо кхыча умматашта нийсденна хӀама дац из. Из бахьан долаш Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вайна цу хозача куца тӀехьа иштта вайна белгалдоахаш хӀама да из. ШоллагӀа да: عدم الاغترار بالكثرة وعدم الزهد في القلة. Иштта дий хьона саго, да, нах дукха бар аьнна, цхьа тилар тӀехьа болаш бола нах, дукха уж бар аьнна, ераш дукхагӀа ба, значит, ераш бакъ ба аьнна хет сага. КӀезига бар аьнна, цу бакъдолаш дола хӀаман тӀа болаш бола нах, из кӀезига бар аьнна, хӀа, ераш, значит, дий хьона тувлабенна ба аьнна хет сага. Из цох дац, хӀана аьлча хьалха дӀабаха болаш бола пайхамараш, иззал Дала дика даь болаш бола уж пайхамараш, царна тӀехьа болаш бола нах укх лаьтта пӀелгаца дагар мел мара хиннабац. ХӀаьта, дий хьона, уж укх лаьтта эггара дикагӀа бараш баьб Дала, эггара нийсагӀа бараш баьб, кхоана къематдийнахьа ялсмале гӀоргбараш уж баьб, шиъ-кхоъ саг ва-кх уж цу пайхамара тӀехьа ваьннар. Е цхьа саг ва, е вӀалла воацаш ва. Иззал кӀезига ба бакъдолаш дола хӀаман жоп луш болаш бола нах. Из бахьан долаш укх лаьтта харцон тӀа болаш бола нах даиман дукхагӀа хиннаб бакъдолаш дола хӀама тӀа болаш болча нахал. Из бахьан долаш дукхагӀа болча наха леладер леладергда аз. ДукхагӀа болаш бола нах даьр нийсагӀа да, цар фуннагӀа дувце яхаш, из уйла йолаш вола саг, цо из уйла дӀаяккха еза цо, хӀана аьлча из динца йолаш йола уйла яц, нийса кхетам бац из динца болаш бола. ДукхагӀа болча наха леладер леладергда аз яхар, из нийса хӀама дац, цунга цхьаккха бух бац. Къуръано хьаяхар, Элчан суннато хьаяхар, صلى الله عليه وسلم, из да. Из бахьан долаш Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цо деча дуӀах да, хьал цӀаккха из Пайхамар, иззал Дала шийна деча дикагӀа цхьанна секунда бӀаргногӀар тохача юкъа ший дегӀа тийша Ӏийна вац Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро деча дуӀах дуӀа хьоахаду Абу Бакра Нуфайъ ибн аль-Хьарис яхаш волча сахьабечо. Цо йоах, Абу Давуда дийца сахьихь долча хьадисе: «دعوة المكروب», Пайхамаргара, صلى الله عليه وسلم, оаха Ӏомадаь, кӀалвиса, гӀайгӀане волаш, бала кхаьча волаш вола саго деш долаш дола дуӀах да, йоах, хьалха уйла йила ва бусалба сага укх дуӀа. Пайхамаро йоах: «اللهم رحمتك أرجو». Хьа Веза Даьла, хьа къахетамга дог доах аз. «فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين». Хьа Веза Даьла, цхьанна секунда бӀаргногӀар тохача юкъа, цхьан секунда яхилга да из, сай дегӀа тийша ма виталахь со, хьай Веза Даьла. «وأصلح لي شأني كله». Хьай Веза Даьла, са мел болаш бола болх тоабелахь, са мел болаш дола гӀулакх тоаделахь, хьай Веза Даьла. «لا إله إلا أنت», хьо мара шийна Ӏибадат де хьакъ долаш кхы Даьла вац, хьай Веза Даьла. Хьо ва хьайна Ӏибадат де хьакъ долаш вар. ЦаӀ ва хьо, Веза Даьла, яхаш, из дуӀа даьд Элчано, صلى الله عليه وسلم. Аьннадац цо цу хьале кхайка, аьннадац цо. Цу хьале аьннадац цо байначарга кхайка, устазашка кхайка, пайхамарашка кхайка, сога кхайка, аьннадац Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цо фу аьннад? Цо даь долаш дола дуӀа, асхьабаша цо дӀахьийха долаш дола дуӀа: «اللهم رحمتك أرجو», хьа Веза Даьла, хьа къахетамга дог доах аз, цхьан сага къахетамга дог доахац аз. Хьа диканга дог доах аз. «فلا تكلني إلى نفسي», Пайхамар ва хьона из яхар, сай дегӀа тийша ма виталахь со, цхьанна секунда ма виталахь со сайх тийша, сай хьаькъала тийша, сай хьинарах тийша, сай Ӏамалах тийша ма виталахь со, хьа Веза Даьла, яхар да из. «وأصلح لي شأني كله», хьа Веза Даьла, са мел долаш дола гӀулакх тоаделахь, хӀана аьлча Ӏа ца тоадича са гӀулакх тоаде цхьаккха вац, хьа Веза Даьла. Яххера а дена тавхьид дешашца АллахӀага хоасталу-кх из. Уйла еш волча сага дукха пайдаш да цу дешашка. Кхо де дош мара уж дийце. «لا إله إلا أنت», хьа Веза Даьла, хьо мара шийна Ӏибадат де хьакъ долаш кхы Даьла вац. Хьо мара кхайка йиш йолаш вац. Хьо мара сужуд де йиш яц. Хьога мара дуӀа де йиш яц. Хьогара мара орц деха йиш яц. Хьона мара ламаз де йиш яц. Хьона мара гӀурба де йиш яц. Хьа духьа мара Ӏибадат де йиш яц яхар да из. Хьо мара Ӏибадат де хьакъ долаш кхы Даьла вац яхар. Из да Пайхамаро даь долаш дола дуӀа, صلى الله عليه وسلم. Иштта адамашкара хӀама ца дехар, хьал хӀама хьона Дала хьанал даьча метте тӀехьа. ВаллахӀи, адамашкара хӀама ца дехар, из да, из тавхьид да бакъдеш дола хӀамах. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, байӀат йийхар тхогара, йоах, чӀоагӀа йийхар тхогара, присяга йийхар тхогара, йоах, асхьабаша. Цу присяга юкъе дар, йоах, цхьанна сагагара адамашкара цхьаккха хӀама дехаргдац оаха, аьнна. Аьлар тхогара, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Савбано йоах, цхьан дийнахьа Элчано аьлар, йоах: «من تكفل لي أن لا يسأل الناس شيئا وأتكفل له بالجنة». Малав, аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, сона чӀоагӀо я, сона дош лургдар, хьатӀаэцаргдар малав, адамашкара цхьаккха хӀама дехаргдац аз, аьнна, аз цунна ялсмале хургья аьнна чӀоагӀо ергйолаш. Хьал, ялсмален бекхам мала бар ба хьал. Адамашкара цхьаккха хӀама дехаргдац аз аьнна чӀоагӀо ергьяр малав, аз цунна ялсмаленца цхьана чӀоагӀо ергйолаш, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فقلت, Савбано йоах, أنا, со ва, хӀай Даьла Элча, аьнна. فكان, тӀаккха Пайхамаро аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا تسأل الناس شيئا», адамашкара цхьаккха хӀама ма дехалахь хьай. Ӏайха дийна, хьай кӀалвисача а, хьай хьашт хилча а, АллахӀага кховдаделахь хьай хьашташ. ВаллахӀи, нахагара хӀама ма дехалахь. Из фу яхар да хой хьона? Цхьадола хӀама да, цу адамашкара Ӏа дийхача, цу адамашка хьона хьадала низ боацаш долаш дола хӀама да цхьадола хӀама. Е царга доацаш дола хӀама. Масала, байнача нахагара деха наха хӀамаш. Ва хьанехк орца валла яхаш. Байнача пайхамарашкара деха мегаргда, овлияшкара деха мегаргда. Из цхьаккха шеко яц, из ширк да, саг дин чура аравоаккхаш хӀама да из. Из деш вола саг мушрик ва, из муслим вац, из бусалба саг вац из. АллахӀ воацачунга кхайка мегаргва, فيما لا يقدر عليه إلا الله. АллахӀ мара низ кхоачаш боацаш долаш дола хӀамагахьа, АллахӀ мара низ кхоачаш боацаш долаш дола хӀама Ӏа АллахӀ воацачунгара дехар, ва хьанех орца вал сона, из саг дин чура аравоаккхаш хӀама да, керастал да из, валь-Ӏиязу биллахӀ. А Саубанага пайхамаро дувцар фуд хой хьона, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам? Цунна низ кхоачаш болаш дола хӀама, масала, ваьхий саг ва, цунга рузкъа да, хьо таро йоацаш кӀалвиса саг ва. Е цхьа низ болаш саг ва, хьа бала сагото хьона тӀера дӀаайе, низ кхоачаш ва из укх сахьате. Хьона дала хӀама да цунга, хьо кӀалвиса долаш дола хӀама, Ӏа дехаш дола хӀама хьадала хьона долаш ва из. Кхы меттел цу хӀамангахьа ма деха, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, адамашкара хӀама ма деха, йоах. Нагахьа санна дехаргдац аз аьнна, оаш хьатӀаэце, аз ялсмале гаранти лу шоана, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Малув аьнна аьлча, Саубано йоах, аз хьатӀаэц из, хьай Даьла Элча, аьлар цо, йоах. Саубан Элча дӀакхалха дукха ха зама йоал. Саубана хьал мишта да хьал? Абу Давуда дувц ший риваятагахьа, табиӀинай цӀерах: «فكان ثوبان يقع سوطه وهو راكب». Из Саубан мишта вар хьона аьнна аьлча, хийла говра тӀа вагӀаш хулар из, йоах. Е инкала тӀа вагӀе, бе йоалаш йолаш йола шод бер Ӏоежача, «فلا يقول لأحد ناولنيه», хьакховда деза сона из кхы меттел алацар цо, йоах, ший бер Ӏоежа йолаш йола шод. Кхы меттел бер Ӏоежа йолаш йола шод лохе латташ волча сагага Ӏокхайде хьакховда деза цхьа мах боацаш хӀама да-кх из, цхьаккха дийна, валлахӀи а, саго терко ергйоацаш хӀама да-кх из, деций? Ше цу Элчана денна долаш дола дош бахьан долаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, адамашкара цхьаккха хӀама дехаргдац аз аьнна, ше денна долаш дола дош бахьан долаш, кхы меттел ший бер Ӏоежа йолаш йола Ӏаьса а, е шод а, из хьакховда деза сона аьнна алацар цо, йоах, цу Саубано. «حتى ينزل فيتناوله». Ӏо а ваьле, ше хьаэцар цо из шод, йоах. ХӀана? Адамашкара кӀезига, доккха хӀама дехаргдац аз аьле, царна низ кхоачаш долаш дола хӀама тӀа. Из да из тавхьид кхоачашде гӀертар. Из да из, из бахьан долаш аьннад из пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аз ялсмаленца гаранти лургья шоана, из хӀама сона дош денна волча сага, аьнна, Элчано, из бахьан долаш аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из бахьан долаш бусалба саг доккхагӀа а, зӀамагӀа а ширках лоравала гӀерта веза из. Ший тавхьид, из зӀамагӀа дола ширках, доккхагӀа дола ширках из хӀама деце а, тхьовра цу Саубано дош денна долаш дола хӀама зӀамагӀа дола ширк дац хьона из кхы меттел. А зӀамагӀа долаш дола ширк кхы меттел дац хьона из. Ӏа сага низ кхоачаш долаш дола хӀама да сона аьнна алар, е из хьакховда деза сона аьнна алар, е хьайна цу сага низ кхоачаш долаш дола хӀама хьашт Ӏа цунга коддар, ширк дац из, е доккха дац из, е зӀамагӀа дац. ХӀаьта адамашкара Ӏа хӀама дехар, цо хьо юхакхетар дий, АллахӀаца хьа болаш бола болх, цунца хьа долаш дола дог тешадар, цунца хьа долаш дола таваккул, дег чу доал из таваккул, болх тӀабалар. Из дӀачӀоагӀдеш хӀама да из, из совдоаккхаш хӀама да из, из бахьан долаш, из тавхьид хьа сомадоаккхаш, из тавхьид хьа совдоаккхаш, из дебадеш, из дӀачӀоагӀдеш хьа дег чу, из Даьла цаӀ вар совдоаккхаш хӀама да из, из бахьан долаш аьннад цо, аз ялсмаленца гаранти лу цу хӀамах лораванча сага, аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Иштта хиннад пайхамара асхьабаш, иштта хиннад цар кхетадеш долаш дола дин а. Иштта хиннад цу тӀехьа тахан тавхьида нах тӀабехаш хьо вале, е Элчан сунната хьо нах тӀабехаш вале, наьха хьаькъалаш чӀоагӀа юхамачча даьннад тахан зама. ХӀана аьлча шоай дина кхетам хийра баларга хьежжа, дин Ӏом ца деш уж юхабаларга хьежжа, динца цар бала ца хиларга хьежжа да наьха къамаьлаш. Тахан тавхьид дувцаш вола саг, е Даьла цаӀ ве веза вай, Ӏакъидат нийсде деза вай, Даьла цаӀ вар лораде деза вай, ширках лорадала деза вай аьнна, из саг нахага Ӏа хаьттача тахан нах бекъаш саг ва из, ай нах бекъ цо. Даьла цаӀ вар Ӏа хьоахадаьчул тӀехьагӀа векъа венна, юстара ваьнна дӀагӀоргволаш вола саг сенна веза из? Тавхьида Ӏа нах тӀабийхача, сенна везаш ва из мо волаш вола саг? Е Ӏа ширк де, ширк де, ширках лорадала деза вай аьнначул тӀехьагӀа бекъалургболаш бола нах цаӀ уж хилац санна беза хьона уж. Фу де цаӀ уж бе воалл хьона уж? Хьона цаӀ уж белургбац уж. Элчан суннат хьоахадича, барт хила беза вай Даьла Элчан суннат тӀа аьнна аьлча, бекъабенна дӀагӀоргболаш бола нах, ва мала барт бе воалл хьо царна? Элчан суннат тӀа хьа барт царца ца кхийттача, е тавхьид тӀа хьа царца барт ца кхийттача, сен тӀа барт бе воалл хьо царна? Хоза къамаьла тӀагӀолла, вай хоза да, дика да яхаш, лицемерен тӀагӀолла барт бе воалл хьо царна юкъе? Из да из вай боацаш болаш бола динцара кхетам бахьан долаш хулаш къамаьлаш да уж. Из бахьан долаш бусалба нах цаӀ уж хила беза, царна юкъе тоабаш хила мегаргьяц, царна юкъе гоамал хила мегаргьяц, уж къаста мегаргбац, цар букъ тоха мегаргбац, уж хийра бала мегаргбац, уж шоайла дийна вӀаши цӀимхара хила мегаргбац, къиза хила мегаргбац, бекъабенна тоабаш я, хӀара тоаба ший-ший дар дувцаш, ший-ший дар оттаде гӀерташ, со-со мара ялсмале гӀоргвац яхаш, из хӀама ма де йоах, из даь волаш вола саг, пайхамарга йоах Дала Къуръан чу: «لست منهم في شيء». Вай Элчанга йоах, صلى الله عليه وسلم, цу нахаца, шоай дин дийкъа болаш болча нахаца цхьаккха дакъа дац хьа, йоах, тоабаш я, бекъабенна лелаш болча нахаца. Из яхар Даьла ва Къуръан чу. А сен тӀа хила беза из барт? Хила беза из тавхьид тӀа, Даьла цаӀ варан тӀа, Элчан суннат тӀа мара хилац из барт. ДӀахо бар цох барт алац, дӀахо чӀоагӀа даьсса къамаьл оал. Из бахьан долаш из хӀама вай лораде деза, из бахьан долаш йоах Дала, лакха волча Дала бусалба наьха дегаш цаӀ аш даьд йоах, Укх лаьтта мел долаш дола рузкъа Ӏа дӀаделча, из ца Ӏочубе аьнна, хьона из ца Ӏочубелла бар хьона хьай Даьла Элча, йоах, صلى الله عليه وسلم. Бакъда АллахӀ ва из ца Ӏочубаьр. Сенца баьб уж? Из пайхамар хьавалалехь деррига декъанан ма хиннадий укх лаьтта мел долаш дола адам. Ший-ший тайп-тайпара дин леладеш, ший-ший тайп-тайпара кхетам болаш. Уж ца Ӏочубаьр, бусалба нах ца Ӏочубаьр Элча веций, صلى الله عليه وسلم, Дала шийга даь долаш дола вахьийца. Сен тӀехьа баьб из барт? Баьб Даьла цаӀ варна тӀехьа, Элчан суннат тӀехьа. Лакха волча Дала из бакъдолаш бола кхетам, дина кхетам, из кхетабе, цу бакъдолаш долча дина тӀа нийсдала, цу бакъдолаш долча дина тӀа даха, цу тӀа дӀакхалха иман, тавфикъ лолда вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.